Tutta questa gente Però prende coraggio così guarda Claudia ti sposti un poco poco Si prendo Eh ma è buona questa cosa Ma io dovevo fare il video solo a platano Ma lui se ne va No nemmeno Ma diciamo che hanno fatto amicizia Che scodinza Bello lui Come sono buoni zia Claudia Mi piacciono tanto L'orecchio è un po' più Sta cercando il posticino All'ombra Si può ogni tanto si allontana Mi sa che ho calpestato qualcosa Claudia prendilo in braccio Mettilo un po' all'ombra Siamo contro luce Che si sente Mi segue Bella mi sposta Lei mi segue Bello luna Bravo Patatone Patatone di zia Che bello Che bello Come si fa a raddrizzare le orecchie cani in maniera naturale Che bello Che bello Che bello Che bello Che bello Che bello